kilat ba sidadaun estranjeiru hodi treinu ne'e violasaun grave. Tanba ne'e, sosiedade sivíl husu komandu loke prosesu investigasaun. Deklarasaun ne'e hato'o husi peskizadór Asian Justice and Rights, Inocêncio de Jesus Xavier, ba jornalista iha nia knaar fatin Farol, Sesta ne'e. Nia dehan, membru CSP ne'ebé fó kilat ba sidadaun estranjeiru ida hodi treinu tiru halimar, ida-ne'e violasaun ne'ebé grave. Tanba ne'e husu komandu presiza loke investigasaun, no bele halakon mós nia profisaun nu'udar membru PNTL. Membru CSP ida ne'ebé fó fali nia kilat, pistola no kilat boot ba ema sivíl uza ne'e, ne'e grave. Ne'e grave tebetebes, i husu komandu, sei ka hodi akompaña portavós komandu nian hasai ona deklarasaun, katak suspende ona nia, i loke prosesu investigasaun. Nia bele to'o iha sansaun disiplinár, no bele lakon ninia profisaun hanesan polísia. Tanba ne'e violasaun grave ba Estadu. Tanba arma ne'e, ema kaer de'it tudik ida, ema ko'alia kona-ba arma branka. Ita kriminaliza. Agora, autoridades polisiál ida ne'ebé hatene didi'ak katak ida-ne'e labele, mas nia autoriza ema Xina ida, ema estranjeira ida, kaer tan ita-nia arma Estadu. Nia hatutan tenke loke mós prosesu disiplinár fó kriminalizasaun ba nia, tanba hahalok ne'e violasaun boot ida ba uza arma. Nune'e mós Vise-Diretór HAK Antonino de Limas ezije komandu PNTL tenke halo investigasaun kle'an ba membru fó kilat ba ema estranjeiru. Atu hatete de'it ba kazu sira hanesan ne'e, ita ezije ba polísia, i tenke halo duni investigasaun ba pesoál. I buat ne'ebé halo ita preokupa ne'e mak ne'e, polísia loloos hatene regra, i sira hatene oinsá utiliza armas ne'e, ba ho utilizasaun ne'e ho tuir nia objetivu. Agora, se sira fasilita ba ema estranjeiru utiliza kilat ne'e, halo treinu tiru, ne'e mós ita preokupa. Vise-Diretór HAK ne'e hateten, se membru polísia ida mak utiliza armas la tuir ona regra, ida-ne'e bele fó mós oportunidade ba ema seluk halo tuir, liuhusi sosa kilat ilegál sira. Tanba ne'e ezije atu halo investigasaun kle'an. Emerenciana Pinto, STL News.